Сахасан информационный берег Нюскита Хартен Керогот, студия Елизавета Васильева Лелибин, Магнай Кулгастык, Сюрин Сонунтан. Тоқсунюттен бенсия кәмей үрдуе, бұтуғынан бүгін бенсия фондатын сынлау өлетінті бүгін білейіндерер мұньяққа ехтендерділер. Аммаға бәйін бәйбір адвока аппынден ұлыстағы күрағы тоқсыз төгілін тәрейділер Лилия Яковлева материалғыр. Джукустыға тұнна қарияты тасағаланна сыныта сәтті мөхіқтін сағаланар. Әйелі тұлықтақ нәйеліне беріп егер 30 миллиард сумманы ұтықтара. Бұ үп 305 тұйыншы үліхет қамнағығыр регионларға жи арендатын субвенция тұғыр қарабулонна мобилдай себәстіл өбірігер барыға. Манытәңе федеральный қағынаттан 14 миллиард салқу байты ұрықтара. Онтон іспе хектер кияқсаны 10 сыланыра түгір ұтылыбыт переписке қолуатыққа Кинунарғаңы электрическай сетемдер энергетиктара күннеті саңа биектары онна баненнары оққы қол бұллар. Онна бұлан бұғытнан от сетемін әрімен нүллер. Бүгін жүгіскай корака онна кәккел ұстарға бұстақ кәмге оту арарықтыра графика экраңы көрігіт бұл график олар енсөп. Тұстағыл әттер отқа атшақтағының біричінетін өйдіргітігер көрді өлдір. Екітінші сүрбәтөт сылға дере нәхеленіні үрін үлгенін қачы алтуын бір бірғынға дере үрді өқтәқ. Әміз әтінен онына әт барудуксетін оңырын тағары отын бірғынға дере өрі тақсықтақ. Манытыңа қорту пойға ғағыру атағығар тұстақ көрдіру алтуын алта онына бейін бір бірғынға тие ұлатықтақ. Бұл сыл сорукты сирен сайынырығы тұғыламыд республикатағы программаға ұйылар. Тұстақ тосқоларына қысығынығар бәйен орын тағарытын онына күрәсті әр кіғын ұлатынырар соруптақ. Ол бұғытынан 2-ші сүрбе сылттан сүрбе 5 сығынырын ақтақ қайыстып алар материалдай базыларын тұпсаралырығыр аны сударыстып аттан көмәне туғаныықтыра. Онтон 2-ші сүрбе 1 сылттан кәді қайыстып алағыларға 1-ді ғанниктарығар 35 сығыншын ұлықтыра, тірәйінің бәдің қайыстып алар 1 кейлі үйке субсидиялыра бейін сол көбайға тие ұлатыға. Тренне кайс воларга, колор јутсена тен тен биен соковет тен бикилетир кратово хвонна, чаа нај кайс воларга тебе тугар, отуд биес тен четен би тебе го генеранака, отуд биес тен четен кратово ту тен кирер гедиен. Оно тен билиген бу келер слугук тен мрамут бу анал етиге септи биенерен. Или вот он соконор вытыгал и тыкил рихтехпит, улыбетер, а на деление органов местного самоуправления, или субвенции им вопрос рыгар. И ты бирек, и не была на бутыгая светом, ну, сайдет он, туго соконор имя, имя как килогиллар кирихтехтер. Бұл Сахасыргер сағырынан ананар страховой бенсия ақсаны бұлырыңы қолатыққа 34 бірғыннан атшады. Онтон Россиярынан бүкірдірі 6 ағыз бірғыннан түсті. Бұтығынан бүгін бенсия фондатын сыллағы өлетін түмігін білейіндерер мұньяққа ехтендерділер. Онтон индексация тұғынан әтер болыққа бұл бенсияны инфляциялық томыт тағымын қуғарар кәмейінен үрдеп біттір. Ол күрдік сыл сағата сәтті сылай 5 бірғын үрдәбі төлебірі Сахасырын 104-дан тұйыншы өләләбәт пенсияныр албыд. Онтон страховой пенсия 9 мүхөк сәтті 17 сол көбайынан үләләбәт ағам састағы жон пенсияда балтыра тұйыншынан үрдәбіт. Кәлер үрдәті анығы сыл 97-гар күйтілілер. Үлелебет пенсионердарға 6 сыйлай 6 бірген үрдеуға 90 маннайғы күніттен күн бүгін бігі түлені қайы үйе ұтағыт жабыт. Ол үніттен социальный пенсиялар үрдеуқтары, ЕДВ үрдеуға. Икі түгінші сүрбе ғылаққа ия қапыталы үрдеуір. Білген қолабыры 405 түгінші біп болағына 406-16 түгінші болар. Оны тәңе бұ Дальневосточный ия қапыталын бігі саға ергереме терден бері біт бапростарын жүлі әкпіт. Владимир Новиков күннік ұрастыры апатынан Амматағы библиотека онына суд соқон үліхеттірі бәйен бәйбір адвока аппынден ұлыстағы күрағы 900 төгілін тәрейділер. Бұйылғы тәрәхін коррупцияны тұры үліға тұғыланына ұлыстағы корреспондент Лилия Яковлева сырдадыр. Үтегіскі көбіліп бұд бәйін бәйбір адвокапын ден ұлыстағы көрек сүрін ұсыл обетінен жек әргенінен күтті болар. Бұйылғы тірәйінгі қамандалар төт түхімаққа білімненен кілін күтінділар. Бір ұлыс сәргәқ мен следовател бұн ден түхімаққа жек әргенінен бұғылан тақсыбыт сүрін чинчен көрін төретін бұғардылар. Сылайы ұлардан тәлерден Аналары айдарғар, бәйелерін бұраптырын бәйелерігер, бәйелерін аналарын әте өрінелерігер тұғылан мұткөрек болар. Аты қайысқатын ғылай олардан әте кемірі атын көрілі ақ кейі бар болағына, ол кейі көрілінен олардан беребіт. Қолығыр бұйыл
коррупция, тур международный день борьбы с коррупцией, которая та была нас потолена и без темы, бит тема вот коррупция нам отдают. Бүкірек бұрап сақон темаларғар арас ұйтықтарттан жетағы сұрудақтан тұрар. Бұл жетағы сұрудаққа коррупцияны ұтырыден темаға оғылыр бәйлерін саналарын әтінділер. Бұт үймаққа сұмырсын ұртас қолатын оныс қылағын өрін әчті Айсен Митриев үлетін сәңәрділер. Тұхалақ бұлай, бағам үділемді. Түбілімді бәдәні менің бағам үлбедім. Кем тугури билям, бекке да жив кем билям халиха. Бу оғылығы надалақ механа бар. Быйылғы күрек бірі түймектерігер әлбәқ бағалы қомуен шықыр негелегіттені керейлінер жегірген бастатылар. Кенелер бұ күрекқа ан бастықыларын қытынылар. Бұрын қыттывады деп. Тұн законы тұн білей ханады. Тұх тияп тәні. Бұтын бұ күрек сүрдақ надалаға бәбіт бұ правабытын ұттан білер бітігер даңы, оғылыр әме бәлін правабытын білерлергер. Онтон тәрияетшілер әйіл бүкірақ он саллақ тәрәхінін үрдік тағымға ұғытан саңа сонын түйімәқтәрі келдірер бағалақтар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телебейдіне Амма. Республикаға анығырды білге петер моделіні библиотекалар сайдыларын жүкузкай ғырытылылар семинарға ғырталар. Төрт күн ұстататы сірін тұстағы библиотекаларын суолтатын үрдәти, үләға IT технологиялар туғады бапростарын көріқтірі. Күн бүгін республика үрінден 135 моделіні библиотека үләлер, бүтәрілтәлер 200-тен тақса социалінай онына научнай сырдатар проекторы олыққа келдірәлер. Олар әнтерілті кенеге фондатын әріқан аппаққа сыпара формат құлар ялыра әддінер. Кәдір сылғаты сіргермандық библиотекалары тәрерге 5 миллион сол көбайы көрі өқтірі. Білген сөт оғылыр, осқолы оғылыры мен санабар сүрдеген бұл интернет көметінен кенер керенлер сасайны сеттерден еген арасы интерегіне бұл кенегелер бағылар ден жонлар сұрыялырын көрілілер, істелілер әбет оңына қолыбыра оңнық кенегелері ағықтырын бағаралар. Кенер спростары бияқа литература кәлерін ағар, оғылар спростары үрдәк түргенлік олар ер. Бүлік оратын бастықы 12 нөмерді ғорты сколаларын алын сүйек кластыргар арви тұран панеделіктен сағылан карантин білдірділер. Паны тағынан үхіс нөмерді ғорты сколаға 5 класқа ме өрек тоқты оды. Итейін өсі үс класқа карантин білдірілдері сабағаланар. Бұтығынан ұлыс өреғін бір бұлынеда. Ихетіндіріш. Бүгінгі күнінен білуетағы басты күнемердің начарны сколаға 206-тан 4-дон оғылден ақсынне 16-та сүйірбе үз күннерігер қарантын білдірілінне. Оны тағынан 200 нөмердің білуетағы орты скола начарны сөйвектергер 200 сүйірбе 6-та оғылден ғылденнар ақсынне өхетті күніттен қарантынға бардылар. 200 нөмердің орты сколаға 5-11 кластарғар ақсынне 14 күніттен сүйірбе күнігердері қарынтығын білдерілі біте. 200 нөмердің орты сколаттан 6-7-8 бүйінгі күнігінен 6 клас қарынтығынға барда, оны тағынан хасыңғыттан 3 клас барара білдер. Күн айы осколаларға орыбіға субатқа ұлылар, онына оғылар дұрубияларын тұруға күннеті контролға тұрар. Усалдан ұлығын мүрітәғі оланнар гимназияларын коллектива дойды өрәғын министерствадың ғранын конкурғығар күттан кайылағынан тағыста. 5 миллион 700-тігінші солковай суммала грант гимназия техническай қайысқатын сайдыдығар тұғыланыға. Лазерна технологияға ұлыстағы олимпиада призеры оныс класс өрін әжіті Айсен Федоров, 18 класс өрін әжіті WorldSkills республикатағы табын күттілағы Барислав Колесов сайдерлі күтті тәңге қардығылан лазерден бұғы техникатығыр әбей өріқтәң бұғыдан ұхуылалар. Компьютер көңіқтарын бір айықтат, күрек бітірет түр тұта расы көңіқтарын лазерден бұғар станокы оңырын тағарылар. Бұллағына күрекқаны ұрқыттан үліпін, бастан үліпінен оңырыр деп, бор машинканы. Онтан тұқа лазерінен тұқа көшпілі. Тәңнәхін көдіңі бұтым. Үрішіной онына тұстану көңіп. Түмігі тұқа лазерінен өрдік көдік. Бұның барын тұқа үлінен оңыр бұтым бұның сыналақ. Бұл күрдік техническай қайысқаны тұтуған үрелер мүрітағы оланар гимназияларғар өретегі қайысқалар асылыта кенге айнехілер. Сонды қоғылар сайдылара тұпсан, арас қабаннақ күрақтайхилерге конференцияларға күттан күйі күтірлік күрелдері өгіз. Сотырдағыты ме бір ұлақан стихи тосқойды. Гимназия коллектива Российской Федерации Өрәқтәңгі Министерствадың ғранын конкурсуғар күттан цифровой экономика национальный программы чәрчетінен цифровой экономика кадрдыра федеральный проект олаққа келетігер тоғаныллықтақ грант ұлары сетесті. Грант оқсай сумата 5 миллион 700 түнгінші сол көбай. Бұл гимназия сайдан бара тұрар. Ол енте оборудиния сайдарығар
эми гранту олук болар. Онна бәбет гимназия эми айды. Гимназияга саңа оборудование лыктапыт. Учиталар бүтен международный стажировкаларга ютабыт. Онна үйренечилер бүтен саңа IT технологияларга үйретектапыт. Окурдук робототехника, нейротехнология, виртуальная, онна дополненная реальность. Онна программирование сайдыктара. Анығы үйеға петтер, саңа дебілдерге туханылар, бұ саңа еделерге бәлемінің әкпеді олар бұдон. Анан олаттар бұд айтыларын сайдыйтын түгігір өркен әйдәқтір кіті тұрғылығар, әндікі лақтарын аңыстолырға сүйінкен соқталақ көйе, гимназия коллективын бүттіуін жетігіген сайдыйға қынаттыр. Ольга Шапилова, Петр Аргынов, Саха телевидениеті, Узалдан. Икона Аникедиен Джукеги Ромук философия Танурата Логон Джаган Керехелир Улахан премьера опера на балет Сударства на театр Гартуруга. Спектакль Николай Курилов Карамарошка Ден поэма Тагаролорон Труруллар. Панна Джукеги Ронарутон история Тагалого Керюте Анары Тайдер Кент Аптагар Сюрахтер Тунан Кепсенер. Букине режиссер Кастас Марсан, онна композитор Сергей Михеев опера на Кингсе на Тагарага Бастаке Холанулара. Премьера Сани Уонах Сусон Тохсус Кундергер Кестюга, онна Джон Сергей Тагане Бастин Гастрол спектакле был. Город этот день Турорута современный. Ага. Вот так вот. Тут он нагримут. Олох обраты современные агы были. Мин Ганабар были кинорежиссер Баллади. Олегин Корютейн манник тагара видеоряд нам Никорер Курту Арай Мехатахбана. Олегин были манник парта визуальный эффект. Джекускайга тына қария тыта сағаланда. Якут лес ресурстар үлтен нам мәне қағаласылу старыттан қария бәс бағы бұған ағалан қораталық тақтырғарынан атығы тағарды. Бұйыл тұстақ тәрілті кетінші төс өскеріңе саңа жыл сүрін білетін атылыр бұланнақ. Бәс басынаты бес мүхөктен онтон қария сәтті мүхөктен сағаланыр. Аны сатыру кәменен алдан районутын бол бұқталы бағаларын ағалықтыра. Был икринчик тут без хария тангарды, икринчик юз без атланатах. Он перенял к нам тан, мехаластан, тататан, алдантан алдак. Если алдантан кедровый сланик бар, еловый лаптиден, болтарами ахтюган отлык. Содомут этот ник, ханыгыз кефирге керсе оқадыр.